tadi bulan Ramadan. Kita sesuai dengan tajuk ini ialah persiapan untuk kita memasuki bulan Ramadan. Ya. Kenapa mesti ada persiapan? Mesti apa saja perjalanan kita, apa saja kita mau buat, kita bersiap. Jangan ada tertinggal. Paling komat pun kalau kita jalan, kita kena cek, ya adakah handphone saya tertinggal. Kita cari juga, sebenarnya ada persiapan paling komat. Jadi untuk menghadapi bulan Ramadan yang mulia, yang mubarak, yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, kita punya persiapan itu karena betul-betul bersedia. Ya, bukan sekadar saja masuk bulan Ramadan, bulan Ramadan, tapi mesti ada persiapan yang lebih berkualiti. Untuk puasa tahun ini kita punya niat itu lebih baik daripada puasa yang tahun yang sudah-sudah. Ya, bagi tuan-tuan yang ada umur 70 tahun, 60 tahun, 50 tahun, kita tidak tahu bila-bila saja jatuh gol ini kan. Nah, jangan dikira mati itu mesti tua ataupun mati itu mesti sakit. Tidak semestinya. Ya. Jadi anggaplah buat persediaan bahwa Ramadan yang bakal kita hadapi 8 hari lagi ini merupakan Ramadan yang terakhir dalam kehidupan kita, dan kita buat persiapan yang semaksimal mungkin. Ya. Untuk Ramadan tahun 1445 Hijriah ini bisa dengan Ramadan yang sudah-sudah. Itu pertama. Baik, yang kedua tadi, bulan Ramadan kenapa dia menjadi raja kepada sekalian bulan? Nah, disebabkan dia sudah dimaktub di dalam Al-Quran. Dia memang telah diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana seluruh penduduk langit dan bumi menantikan bulan-bulan Ramadan ini. Ya. Hatta kalau buat pengumuman bulan Ramadan pun, nak nampak satu Ramadan tu bukan orang biasa-biasa yang buat pengumuman. Dia mesti diumumkan oleh penyimpan moho besar Raja-Raja Malaysia atas perkenan seluruh Raja-Raja Malaysia. Dia bukan sembarang-sembarang. Hakim Mahkamah Syariah dah boleh mengumumkan. Walaupun dia pergi tengok subuh sudah nak bulan nampak ada sana di Tanjung Lumpil, dia tak boleh umum. Yang mengumumkan nanti itu penyimpan mohor Raja besar, penyimpan mohor Raja-Raja Malaysia. Tengok, nak umum Ramadan pun, satu Ramadan tu kena penyimpan mohon raja-raja, tidak sembarangan. Itu hebatnya itu bulan Ramadan. Kan? Dunia itu baru. Kemudian nanti kita tengok apa yang ada di dalam dia. So baik. Yang seterusnya, bulan Ramadan ini bagi salafus salihin. Salafus salihin ini orang yang selepas Rasulullah, selepas Nabi wafat, selepas para sahabat tu 100 tahun selepas dia itu orang-orang yang hidup di zaman tu digelar ataupun disebut sebagai salafus salihin. Orang-orang yang salih, yang masih paham agama. Kita ini jauh sudah, banyak sudah yang tidak paham agama, kan? Nah, lebih-lebih lagi kita yang jauh dengan pembudayaan Islam ini. Okay. Jadi orang-orang itu dia paham agama, dia tengok, dia tahu, dia baca, dia faham, bukan macam kita. Jadi dia punya cerita, mereka ini bersedia bukan baru malam ini. Kita ini baru cerita persediaan kita tinggal 7 hari lagi, seminggu lagi mau masuk bulan Ramadan. Di orang itu 6 bulan sebelum bulan Ramadan dia orang buat persiapan. Okay. Apanya? Banyak hal. Sebab di dalam bulan Ramadan ini ada 2 perkara yang kita perlu rebut. Ya. 2 perkara yang perlu kita rebut, di mana
Di bulan-bulan lain dia tiada. Hanya ada pada bulan Ramadan saja. Dan Allah sudah sebut itu di dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, Rawahul Bukhari itu. Kemudian dia menyatakan bahwa dua perkara. Pertama, orang yang qiyamul lail di bulan Ramadan. Apa itu qiyamul lail nanti kita tengok. Kemudian yang kedua, orang yang berpuasa, betul-betul puasa di bulan Ramadan. Okay? Jadi Nabi itu bersabda, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dzambi. Kemudian satu lagi, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dzambi. Dua ini sama. Dia kata ada dua. Satu, siapa yang mendirikan sholat malam di bulan Ramadan, diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu selain dosa besar. Satu. Yang kedua, siapa yang puasa, sungguh-sungguh puasa dengan rasa iman dan takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak melakukan perkara-perkara yang membatalkan bulan puasanya, maka diampunkan dosanya yang telah lalu, melainkan dosa besar. Dua. Ini hanya ada di bulan Ramadan, dia tiada di bulan lain. Baik, man qama Ramadan, siapa yang mendirikan salat qiyam di bulan Ramadan, itu maksudnya ulama muhaddisin berkata yang dimaksudkan itu ialah salat tarawih, salat sunat tarawih. Ya, yang siapa yang buat sungguh-sungguh tarawih ini pada bulan Ramadan nanti, maka Allah tulis baginya keampunan. Dia ada 3 malam nih tarawih ini dalam bulan puasa ini. Pertama, awaluhu rahmatun. Nah, ini ada 3 fasa ya. Wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar. Yang fasa pertama bulan Ramadan nih, yang tadi loh syaratnya kau puasa sungguh-sungguh, jaga adab puasa daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Kita tengok apa benda. Oke, puasa sungguh-sungguh. Jangan puasa main-main. Jangan puasa yang yuk. Siang-siang buka periuk. Sambil masuk di dapur pura-pura kumur-kumur. Tapi ada seteguk masuk. Jadi itu tidak boleh. Ini puasa karena sungguh-sungguh. Oke. Sebab kenapa Allah Ta'ala bagi tahu dalam hadis qudsi, yang puasa sungguh-sungguh ini imanan wa ihtisaban. Dikata Allah Subhanahu wa taala, kullu amali ibni Adam lahu. Semua amal perbuatan kita ini, manusia ini, ialah kita punya illa shaum, melainkan puasa. Fa innahu, Allah Ta'ala kata, dia yang memberikan pahala. Sebab dia ini berpuasa untuk Allah. Wa ana ajzibi. Dia kata Allah Ta'ala, dia yang akan memberikan pahala berdasarkan penilaiannya. Sebab kenapa? Yang sembahyang ini sebab kita datang orang tengok nanti sekarang ada ceramah, imam dah datang, masalah juga kan. Dia jaga juga dia punya quality imam tu kan. Tapi puasa tu siapa yang nampak? Kalau kau pergi dapur, kau minum, tiada siapa yang tahu. Yang tahu yang kita dengan Allah Ta'ala. Sebab itu Allah Ta'ala punya ganjaran terhadap puasa itu lebih daripada amal-amal yang lain.
Itu sebab dikatakan Allah Ta'ala kata, aku yang akan memberi pahala kepada dia. Itu. Jadi itu puasa, kena tengok, kena jaga bagus-bagus. Ini puasa. Sebab dikata Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam hadis juga yang banyak nih diriwayatkan pasal puasa ini. Dia kata puasa ini ialah satu amalan yang tiada orang lain yang boleh menilai, hanya dia dengan Allah Ta'ala saja. Sebab itu Allah kata dia yang akan menilai berapa markah pahala yang akan bakal dia beri kepada kita. Itu tidak senang-senang Jadi hanya kita dengan Allah Ta'ala. Jadi itu puasalah sungguh-sungguh mengikut adab dan juga mengikut sunnah dan amalan-amalan yang sepatutnya, yang perlu dilaksanakan di dalam bulan puasa.